Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman dari Teknik Mesin dan kelas Ekonomi Islam beserta Bu Hayus selaku dosen materi literasi digital. Perkenalkan kami dari kelompok 2 Prodi S1 Teknik Mesin kelas C. Dengan topik yang kami bawakan adalah SolidWorks. Berikut perkenalkan teman-teman saya. Yang pertama ada saya sendiri Muhammad Zulfikar Diansyah dengan NIM 072, lalu ada Aisyah Infania NIM 076, Rizky Dwi Ramadan NIM 085, Delvan Arizana NIM 091, Jessica Anggreni NIM 105, dan Sobirin NIM 007 TM tahun 2021. Selanjutnya, pengertian SolidWorks. Jadi apa itu SolidWorks? SolidWorks adalah software atau aplikasi CAD, Computer Aided Design, CAM, Computer Aided Manufacture, serta CAE atau Computer Aided Engineering yang dikembangkan oleh lulusan MIT John Hustic dan dibeli oleh Dassault System pada tahun 1997. SolidWorks digunakan untuk merancang part pemesinan atau susunan part pemesinan berupa assembling dan tampilan 3D untuk mempresentasikan part sebelum part aslinya dibuat atau ditampilkan dalam 2D drawing untuk gambar proses permesinan. Next. Fungsi SolidWorks. Fungsi SolidWorks yang pertama adalah sebagai aplikasi desain. SolidWorks adalah aplikasi CAD, Computer Aided Design. Artinya, SolidWorks adalah aplikasi yang berfungsi untuk membantu proses desain. Dalam hal ini, desain teknik. Sebenarnya, SolidWorks bisa kita gunakan untuk membuat desain dalam bentuk 3D maupun 2D. Akan tetapi, SolidWorks lebih umum digunakan untuk membuat desain 3D. Saat kita membuka dokumen baru, ada 3 opsi dokumen yaitu part, assembly, dan drawing. Part untuk membuat desain part baru atau komponen satuan. Assembly untuk merakit beberapa part. Drawing untuk membuat gambar 2D dari part atau assembly yang ada. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Baik, terima kasih untuk moderator. Kali ini saya akan melanjutkan untuk pengertian SolidWorks sendiri ini di simulasi permesinan, yaitu SolidWorks juga merupakan aplikasi CAM atau biasa disebut Computer Aided Manufacture. Artinya, SolidWorks ini bisa kita gunakan untuk membuat simulasi proses permesinan seperti turning, milling, dan sebagainya. Dulu, untuk melakukan simulasi permesinan, kita harus install aplikasi namanya SolidCam. Tanpa SolidCam, kita tidak bisa melakukan simulasi permesinan menggunakan SolidWorks. Tapi mulai SolidWorks versi 2018, fitur SolidCam sudah langsung ada tanpa perlu kita install secara terpisah. Next. Nah, di sini ada SolidWorks untuk analisis. SolidWorks juga merupakan aplikasi CAE atau biasa disebut Computer Aided Engineering. Artinya, SolidWorks bisa kita gunakan untuk melakukan analisis terhadap desain yang kita buat. Analisis yang kita lakukan menggunakan SolidWorks antara lain motion analysis, static analysis, thermal analysis, flow analysis, dan lain sebagainya. Selanjutnya bisa dijelaskan oleh teman saya. Oke, terima kasih. Untuk selanjutnya, saya akan membahas kelebihan dan kekurangan dari aplikasi SolidWorks ini. Untuk kelebihannya, yang pertama, user-friendly atau sangat mudah digunakan. Yang kedua, referensi dan tutorial mudah dicari di internet. Yang ketiga, penggambaran atau rendering 3D sangat baik dan realistis. Yang keempat, satu PC cukup lengkap modulnya, selain simulation juga. Terdapat piping, electrical, plastik, dan molding. Yang kelima, sangat aplikatif dan mudah untuk digabung dengan software analisis lainnya. Yang keenam, penggambaran detail drawing 2D, annotation, section, thickness, dan 3D view yang cukup mudah secara otomatis dan dapat dilakukan tanpa membuat lagi satu demi satu. Kekurangan
Dari SolidWorks ini, yang pertama membutuhkan komputer berspesifikasi bagus dan memiliki performa tinggi, terutama ketika melakukan simulasi atau render. Yang kedua, dalam hal simulasi, masih disarankan untuk menggunakan ANSYS atau CATIA yang memiliki performa yang lebih tinggi, karena performa dari SolidWorks tidak sebagus CATIA atau ANSYS. Panjang garis maksimal yang bisa dibuat adalah 1000 meter. Selanjutnya, ada cara penggunaan dari SolidWorks. Yang pertama ini, jadi di sini tuh ada menu bar atau tab menu. Jadi di sini tuh kita bisa ngelola file, mulai dari membuat file baru, membuka file, dan mencetak, dan sebagiannya. Yang kedua, ada Command Manager. Nah, di bagian ini itu kita bisa menggunakan atau memilih berbagai perintah, mulai dari membuat garis, lingkaran, memotong atau menyambung garis, membuat 3 dimensi, dan sebagiannya. Yang ketiga, ada jendela fitur hierarki proses. Pada bagian ini, kita bisa ngeliat proses apa saja yang sudah dilalui untuk membuat desain. Jadi di sini itu kita bisa ngedit ulang atau menghapus proses yang sudah terjadi. Terus selanjutnya ada toolbar tampilan dan proyeksi. Jadi kita di sini tuh bisa ngeliat desain dari 6 arah pandangan dan mengubah tampilan dari desain kita sendiri. Nah, selanjutnya saat kita mulai ngedesain, ini kan kita mau membuat desain 3 dimensi dengan Victus Extrude. Pertama, tentukan terlebih dahulu plan atau posisi gambar kita. Boleh pada posisi atas, depan, atau kanan. Nah, di sini kita milihnya dari pandangan atas. Untuk selanjutnya bisa dilanjutkan oleh teman saya. Baik, terima kasih. Saya akan menjelaskan untuk proses selanjutnya. Untuk proses selanjutnya, klik perintah sketch dan klik line atau gambar garis seperti pada gambar di atas. Untuk tahap selanjutnya, kita buat profil trapesium atau sembarang segitiga atau segi 4 tanpa melihat ukuran. Biasakan untuk memulai dari titik 0 atau bagian panah merah. Next. Kemudian kita sesuaikan ukuran panjang lebar dari garis yang dibuat dengan perintah Smart Dimension. Lalu kita klik garis yang ingin diubah ukurannya. Kemudian untuk sudut kita klik 2 garis yang berpotongan dan untuk ketinggian kita klik 2 garis atas dan bawah. Lalu tinggal kita isikan sesuai dengan ukuran yang diminta kemudian enter. Bisa dilihat seperti pada proses di atas. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya. Baik, berikutnya kita buat profil tersebut menjadi 3 dimensi dengan cara klik tab feeder, lalu klik perintah extrude boss atau base dan tentukan ketebalan yang diinginkan. Misalnya yang kita gunakan 20 mm, lalu kita klik centang warna hijau seperti gambar kiri. Lalu untuk memperbesar atau memperkecil tampilan gambar bisa dengan menggunakan scroll pada mouse. Untuk melihat benda dari arah lain bisa dengan klik perintah proyeksi atau bisa juga dengan klik tengah mouse lalu geser atau bisa dengan panah pada keyboard seperti contohnya di gambar kanan. Next. Di sini kita memotong benda secara 3 dimensi. Kita akan memotong bentuk V pada bagian tengah permukaan atas benda dengan ukuran 90 derajat dengan jarak 50 mm dari tepi dan kedalaman 10 mm.
Awalnya kita klik kanan bagian samping dari benda kerja, lalu klik normal to. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Baik, setelah mendesain gambar sketch yang itu tadi, maka tampilannya akan berubah seperti di bawah ini. Lalu, mulai gambar sketch sesuai ukuran yang diminta dengan cara sama seperti di awal. Kemudian klik tab fitur, lalu pilih perintah extrude cut. Untuk melihat tampilan proses pemotongan bidang, kita arahkan gambar dengan tombol panah atau klik tengah dan geser. Pada jendela proses, kita pilih blind jika menginginkan potongan tidak tembus atau up to next jika potongan tembus. Next. Sekian dari kelompok kami. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.